Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 3 siq bala 28 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, uqcif-eu yamq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 21-anr nae 30-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Yeqsur khoerlof-aer aerghaq ngaejawr, aqyawf-euq nuima shaqzanq mr duidui-euq lafkhoer, heulof-aer byacaevni aerdov naeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aer-eu ma. Nawmaf lafkhoer tiq ghaq ngaq-anr anqdzaq taef-a. Zaqlanr deuq tiq ghaq tirghaq haw haw-aer, aqyawf aqsurghaq-anr aermawf-eu maqsiq laer zanqler-euq mae. Yeqsur gaq-eu zaqlanr tiq ghaq Yeqsur-euq dawqpae nuirluf-eu mae. Sirmoq Beqtuvluv nae zaqlanr khoerghaq-anr laf dzawrdzawr naeq-awr, aqsurghaq-anr aermawf te laer aqyawf-anr tiqpov narhaq-ir sher laer aernaeq-euq mae. Zaqlanr khoerghaq Yeqsur dawqpae jiv tuv ler-awr, Sanqpaq-or, aqsurghaq-anr aermawf-eu te laer narhaq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar khaqmur yur-awr ghawqnyoer-anr tanqlaef-awr bifnaeq ma. Ngaq nae bifnaeq-eu khoerghaq-aq, ngar aer-eu khoerghaq mae. Khoernar, aqyawf khaqmur yur-awr ghawqnyoer-anr tanqlaef-awr, Sirmoq Irsaqgaqliqov-euq aqli Yurdav-anr bif-euq mae. Khaqmur khoer-anr Yurdav yur-euq naeq-aer, Saqdaq aqyawf-euq lafkhoer urler-euq mae. Nawr mr-eu laer ghae-eu jeq-anr yawkawr-aer mr-awq laer, aqyawf-anr Yeqsur aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae Yeqsur aqyawf-anr khoerlof-aer aernaeq-eu garkawv, hawqjawq jawqluf-eu tsawrhaq nuideuq maqsiq nya-a. Yurdav-aq, pyur pawqbaev tawq-eu pyurjeq hmq-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, Yeqsur aqyawf-anr khaeq-awr bawq-iq ghae gar zmq-eu jeq maqngeur nar-aq, shaqzaq zanqzaq-anr bif-eu tiqjeqpaq bizeur ir-eu laer aer-euq paq laer, zaqlanr tiqpav na deuq noeq-eu mae. Yurdav khaqmur khoer jaev yur-awr dov ir-euq mae. Khoerngae, saerghanr caelar taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Pirlaqdeqpir meuq-anr Yeqsur ghoflar-euq bawq-iq janr-eu jeqhu, jawrnan dzeur ngaq nan ngae nan, uqcif uqtaw paw ngar guiqlanq shar-euq armaf deuq naeq-aer urler ngae, uqcif yanrcuini ghae gar Yeqsur-anr noeqkeuv-awr dzaq-eu bawq-iq dzaq-eu laer dawqcar carluf ngae, Yeqsur noeqkeuv-eu bawq-iq dzaq-eu gharduq dawqcar car-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer, Yeqsur lafyaq khoertav kamr shir-euq noeqkeuv-euq mae. Khoer-aq, uqduq tanqnymr yawzaq zaq-aer ghae-awr, ngaqshaq maq-eu cirkhanq dof-eu mirnae, yawbya khawf teunav-aer maqbya muiq-a. Khoernar, khaqmur hawr-eu aqgaf jav uir ciqnaeq ghaq ngae, Jarlif-eu lafkhoer boftaq-euq Yorhaq-euq sanqbof-anr tiqcanr gui ghaq ngae, cirkhanq khoer tiqkhanq mi ir-euq mae. Khoernar, khoergar uiqlar-euq deuq Yeqsur Kali lafyaq-anr lekeuv-euq garkawv, sanqbof heubymr-anr taef-aer cirkhanq khoerdeuq maqmi ir jir nmr kaq keuvni, carpov carpov-aer 14 pov carkeuv laf ngae, yanrtsuini pyeuf-ir jir ngae, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr guiqlanq sharluf ngae, dawq tiq ghaq-iq maqngaeq ni, tiq ghaq sar-iq tiq ghaq irdov jir-euq mae. Heulof-aer guiqlanq sharluf ngae yanrcuini bipyeuf ir-euq khoer-aq, Yeqsur Kali-euq khoertav yanrcuini ghae-eu shaqzanq keuvle-euq gar taf-awr, aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer khawf, hawqdzaq shaqshaq-eu byawr pyeuf-eu gar noeqmawr-eu gharduq mae. Khoerngae, Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aer-eu ma. Nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq ngaq-anr anqdzaq taef-a. Khoerghaq-aq, Yurdav mae laer Yeqsur tiq ghaq maqngeur nar-aq, maqsiq nya. Khoerngae, Yurdav kaqmur khoer yur-awr dov-ir-euq mae. Khoerngae, saerghanr tsaerlar taq-euq mae. Aqyawf-euq daefzir-euq lafkhoer yanrtsuini ghae-eu yanrdui dui-eu jeq keuvle taq-euq aryamq lafkhoer, Yeqsur shaqzanq nafdui dui-awr yarkmr-euq lafkhoer guiqlanq sharluf ngae, aqcawq nae aqyawf-anr binyaef-awr aqzaza-aer janrnaeq-euq maqngeur-a. Zanrmaeq-eu tsawrhaq deuq aqyawf-anr hawdoer ngaeqdoer-eu uqtaf, Yeqsur khoerlof-aer shaqzanq pardaq luf-eu aryamq-anr, Beqtuvluv khawf Yeqsur-anr ngar maqsiq laer pyaer-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-aq, yawshuif yawdawr-euq lafkhoer nae lafyaq-anr lekeuv-awr, aqdui iqbaxzaq-euq gharduq kamq shir-euq mae. Yeqsur Kali-aq, aqyawf-euq yanrtsuini ghae-eu yanrdui dui-eu jeq-anr daq-awr yashir-euq mae. Khoer-aq, aqduimaf-euq gharduq daefzir yawshuif-eu yawshaef bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui-euq gharduq daqnaeq laf-euq Yeqsur Kali-anr jaceuq kar-eu. Aqyawf-euq uqduq hawr-eu aqyawf-euq aqkuir aqlaf-anr hawsher. Aqyawf aqdui-anr gaq-eu baqdanae shaqzanq yadaq-euq mae. Aqyawf nae yadaq-eu huiqdui dui-eu shaqzanq khoer-anr, aqyawf aqdui-euq gharduq noeqtsaev taq-awr nae daq-euq mae. Lafyaq-aq, aqdui iqbaxzaq deuq gharduq doer duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq lafkhoer nae huiqdui dui-eu jeq pyeuflar-euq mae. Aryaq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-euq nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqpaw paw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqpaw paw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyanluf Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawr yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq-anr nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor, nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqcoeq laeq de.